Por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre verdadero, que estás realmente en el cielo y en el santísimo sacramento del altar, ante vuestra soberana presencia, se presenta este vil persano de la tierra, esta miserable nada, que degenerada de su grandioso y elevado ser por el pecado original, es esclavo y sujeto a la muerte eterna. Moraría en compañía de los reprobos, Dios mío, en vuestros inescrutables designios. No te hubieras compadecido del hombre pecador, dándole la vida de la gracia, a costa de vuestra misma vida, rendida voluntariamente en un afrentoso patíbulo, del cual se había dicho 1500 años antes: maldito es el de Dios, el del hombre, que muere colgado en un leño. Por este mismo leño que santificaste con vuestro contacto divino y que has venido a ser la insignia que nos sella y distingue, que da el título de hijos de Dios y herederos del cielo, te pedimos, Salvador nuestro, el perdón de los pecados con que hemos manchado y dado muerte a nuestra alma. Danos, Señor, que podamos hacer un acto de verdadera contrición, un don precioso que solo tú puedes conceder, que no podemos alcanzar por nosotros mismos, siendo como somos incapaces hasta del buen pensamiento. Por tu misericordia infinita, por los méritos de tu sangre, pasión y muerte santísima, y por aquella caridad inmensa con que bajaste del cielo a la tierra y te quedaste sacramentado con nosotros, te pedimos, con todo el fervor de nuestros espíritus, que nos libres de la repentina e impenitente muerte, que deshecho nuestro corazón en amargo llanto, podamos decir, como verdaderos penitentes: pecamos, Dios mío, pecamos, Señor y Padre nuestro, pecamos y nos pesa, ten misericordia de nosotros. Amén. Oh dichosa Santa Elena, que siendo el objeto especial de tu peregrinación a Jerusalén, el de buscar la cruz del Salvador, te dirigiste al lugar de su sepulcro, discurriendo que, como era de costumbre, enterrar a los ajusticiados con los mismos instrumentos de su suplicio. Podrías hallar ahí el tesoro, porque anhelaba tu alma. Viste con dolor que por el odio de los gentiles profesaban al crucificado, habían hecho todo lo posible para borrar hasta la memoria del santo sepulcro, pues además de haber terraplenado la gruta y levantado considerablemente la superficie antigua, habían edificado ahí un sacrilegio templo a la diosa Venus, el cual ofrecían los más abominables sacrificios. Te pedimos que ruegues por nosotros, que obtengamos milagrosos triunfos contra los paganos, y si nos conviene, el favor que te pedimos, cada uno en particular. Amén. Pedimos la gracia que deseamos conseguir en esta novena. Así sea. Oración. Omnipotente y soberano Jesús, que compadecido de nuestra miseria, te ofreciste a vuestro eterno Padre como víctima superabundante para rescatarnos, devolviéndonos la cédula de la condenación y esclavitud eterna que nuestros padres firmaron por su desobediencia en el paraíso, condenándonos a no ver la hermosura de vuestro rostro y a ser desventurados por toda la eternidad. Para esto, Señor, quisiste encarnar en el seno purísimo de una Virgen Inmaculada, a quien en vuestra justicia, misericordia y poder preservas de toda culpa. No obstante que era hija de aquellos mismos padres delincuentes, quisiste hacer por este medio descendiente como primer hombre del primer padre pecador y cargar, siendo justísimo e impecable, con la inmensa deuda de todo el linaje humano, y no siendo bastante la humanidad entera para desagraviar a un Dios ofendido, te ofreciste como Dios y como hombre para rescatarnos, y tomando la forma un criminal de lesa majestad divina, sufriste la más afrentosa muerte, elevado en una cruz, patíbulo infame, que vino a ser por vuestra mediación el signo de alianza entre Dios y el hombre, la señal de paz entre el cielo y la tierra. Te suplicamos, Señor, por la predilección con que escogiste a la bienaventurada Santa Elena entre todos los santos, para que como antorcha lucidísima descubriese aquel tesoro oculto por vuestros enemigos, y lo legase a la Iglesia, que te confiese a Creador, Redentor y Glorificador, y que por los méritos de la misma gloriosa Santa
nos concedas todas las virtudes con que habéis favorecido a vuestros fieles confesores y el triunfo contra los que niegan obediencia a nuestro vicario sobre la tierra y desconocen vuestro poder en el cielo, en donde todos alabamos vuestro nombre por toda la eternidad. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santa Elena, ruega por nosotros. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santa Elena, ruega por nosotros. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación, y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santa Elena, ruega por nosotros. Gozos. Santa Emperatriz Elena, fiel amante del Señor, alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Nacida en un país pagano, su corrupción no imitaste, las virtudes practicaste, cual la practica el cristiano, siguiendo el impulso humano que te infundiera el Creador. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. De Constancio casta esposa, fuiste de esposa modelo, ejercitando tu celo en agradarle amorosa y no disgustarle en cosa que alterase el mutuo amor. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Sin justicia repudiada e inocente tu conciencia, soportaste con paciencia ofensa tan señalada, que fue por ti perdonada, sin que abrigara rencor. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Llamado al trono tu hijo, tu situación mejoró, y la amargura calmó de tu padecer prolijo, y te dominio fijo, y riquezas y esplendor. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. En caridad encendida cristiana fuiste a tu vez, discípula de quien es, camino, verdad y vida, y te viste distinguida, con gran humildad y fervor. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Cuando el grande Constantino, ardiendo en santos anhelos, vio aparecer en los cielos aquel avaro divino, viste ensancharse el camino de la gloria del Señor. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Vencerás con este signo, dijo la voz celestial, y el ejército imperial el triunfo alcanzó con digno, y tu hijo se mostró digno de la fe del Salvador. Alcanza victoria plena
a la cruz del Redentor. Por devoción a la cruz, a Jerusalén marchaste y los sitios visitaste, que santificó Jesús. Él te llenó de su luz, de fe, esperanza y amor. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Y hallaste el madero santo, en fuerza de excavaciones, de limosnas y oraciones, y de ayunos y de llanto. Tembló el infierno y de espanto, tú de ternura y amor. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. De tres cruces que se hallaron, se ignoraba cuál sería la que en el Hijo de María los judíos se enclavaron y un cadáver la tocaron para evitar el error. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Al tacto de la tercera, el muerto resucitó y el milagro declaró que era la cruz verdadera. Así tu piedad sincera recibió el premio mayor. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Y eriges templos suntuosos y piadosas fundaciones, y heroicas son tus acciones y tus méritos gloriosos. Das a menesterosos pan y consuelo y valor. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Llena de merecimiento, llegas al fin de tu vida y eres de Dios asistida en tan terrible momento. Vuelas a su llamamiento en éxtasis arrobador. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Va a la patria ardiendo en limpia guerra, bañada en sangre por una secta tirana. Haz que la discordia se disipe y su furor. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Enemigos implacables de la virtud y del hogar, la iglesia quiere volcar y destruir con sus sables. Tú, sus armas formidables, embotarás. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Protege desde tu gloria a los soldados cristianos, que alzando el cielo a las manos, piden alcanzar la victoria, y te aclamará la historia, su caudillo vencedor. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Haz que humillado el impío reconozca su impotencia, y haga digna su penitencia de loco desvarío, que venza como al judío la cruz perseguidor. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor, y el pueblo reconocido a tu augusta protección crecerá en su devoción, de tus favores vencido, y tu nombre bendecido será como santo fervor. Alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Santa Emperatriz Elena, fiel amante del Señor, alcanza victoria plena a la cruz del Redentor. Ruega por nosotros, bienaventurada Santa Elena, para que seamos dignos de alcanzar las promesas de Cristo. Oh Señor mío Jesucristo, que te dignaste revelar a la Emperatriz Santa Elena el lugar donde estaba sepultada tu cruz. Cruz sacrosanta, para que hallado tan preciado tesoro, se viese enriquecida vuestra iglesia. Concédenos por intercesión de tan dichosa santa, que por el mérito del divino madero, consigamos los premios de la vida eterna, y por los favores que dispensaste aquella gloriosa heroína del cristianismo, aun después de su muerte, obrando prodigiosamente milagros por su intercesión y por medio de sus reliquias, que guarda su sepulcro, te pedimos afectuosamente el triunfo y esplendor de vuestra santa religión en nuestra república y en todo el mundo. Te lo pedimos también en especial por los méritos de la Santísima Cruz, por los clavos que hirieron vuestros santísimos pies y manos, y por la lanza que traspasó vuestro sacratísimo costado y nos abrió la puerta de tu amabilísimo corazón. Amén. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén.